w życiu. Ja trzeci raz w życiu gram na tej arenie, więc... Teraz właśnie nie ma co... A ja mam... Ej, tutaj cały jak sobie z drewnianym mieczem biega. Tak jest. Merikokser, dawaj, jedziesz. Tylko musimy uważnie teraz obserwować, bo tutaj gdzieś... Ja mam zbrojkę dobrą. O, to nice. Ej, dawajcie tego typka może pociśnijmy, co? Trójkę damy radę, dawaj. Ja go spotyka będę. Dawaj, dawaj, trójkę. Trójkę na jednego, haha. Dawajcie, ginie. Ej, on ginie, o, ej. Dawajcie, ja mam letką zbrojkę, czy mnie to nie mają szans, czy mnie to nie... O, klasę, o, klasę. Mam jego miecz. Ej, zabiłeś mnie prawie. Ej, chodźcie, ja z wami się podzielę zbrojką. Chodźcie, ja z wami się podzielę zbrojką. No jak dojdziemy do tej chaty, ale tam jest jakiś gościu, fuck. No to chodźcie, napadniemy go, chociaż ja mam mało HP. Z tego, dobra, dawaj. Dawaj. Extreme 3, 4, 5 przez 8, 9. Dawajcie, dawaj. Merikokser pierwszy, dawaj. Uwaga. Tutaj.